Í føroyum hava flestu börn og ung tað tryggt og gott. Vit hava tað sum vit hava brúk fyri og kanska sindra trætt. Tyverri hava ikki öll börn tað lukka gott, men tí betri gó hjálpa fáa. Allar kommunur í føroyum hava na barnaverndartænastur. Hana kann barnið sjálft, onkur sum kennir barnið, ella foreldrini setta sig í samband við um tað er stórri nú með barn. Ta barnaverndartænastan fer na fráboan skal hon skjóta stjörlet og innan einar viku taka støva til um nakka eira vera gjørt fyri hjálpa. Ongin orsøka stóra, vera máli loka. Neyðugt að kanna viðurskiftini í barnið lifir undir, fer barnaverndartænastan til via fleiri upplýsingar. Mellan annað við að hafa eina samrøð við barnið, foreldrini ella onnur sum kenna barnið. Barnastøvan hjá barninum ikki heima, kann barnaverndartænastan seta fyriskipanir í verk við vegleiðing, stóla, sálarfrøðiligar samrøða, familjuráðgeving ella stóla til frítíðarverksemi. Endamálið er altíð að barnið skal fá tað betri í heimasínum. Í summum førum tað tyverri skeiligt fyrir barnið að búa heima. Orsakirnar kunnu vera harðskapur, ágangur ella álvarslegir manglar í dagligu umsorgandi. Að börnin hava brúk fyrir hjálp ikki fá sinn særliga tørnøkta igjen, ella at foreldrini ikki eru før fyri að taka sér av heilsu og menning hjá barninu. Í nøkrum førum næst barnið að flyta heimanifrá og barnaverndartænastan yvirtekur umsorgarnar ábyrgdina í eitt tíðarskeið. Hetta avgjør høvuðsbarnaverndarnevndin. Á hverjum ári vera nøkur börn umsorgarnar yvirtikin. Summi börn flyta til familju ella onnur sum dei kenna, onnur til fosterfamiljur sum dei ikki kenna, meðan uppatur onnur hava tørv at koma á barnaheim. Í føroyum búgva umleið 13.000 börn við ýmiskum bakgrundum, tjóðskapi og mentan. Foreldrini gera av hvussu börnini vera uppalt, so leingi dei fá ein tryggan og góðan uppvøkstur. Rættindini hjá börnum eru ásett bæði í barnaverndarlógini og í barnarættindasáttmála ST. Barnaverndartænastan sýkir fyri at rættindini hjá börnum vera tryggja best mögulega. Viltu hava meira at vita barnaverndina, kanst du fara inn á bvs.fo.